Thank you so much for coming. Kinokuniya, it is definitely a pleasure and honor to have distinguished author Yu Miri with us today. And for those who may not be familiar with her work, just a little background. Yu Miri is a writer of plays, prose, fiction, and essays with over 20 books to her name. She received Japan's most prestigious literary award, the Yatagawa Prize. After the 2011 earthquake and tsunami in Fukushima, she began to visit the affected areas, hosting a radio show to listen to survivor stories. She relocated to Fukushima in 2015 and has opened a bookstore and theater space to continue her cultural work in collaboration with those affected by the disasters. Once again, help me and Kinokuniya give a warm welcome to Yu Miri. So she is going to be reading from her book and for in Japanese, but for those who do not speak Japanese, if you have an English edition, you can follow along on page 175. It's going to be beginning with the words, "The train now approaching on platform 2. Does anyone need a copy of the English edition? One, two, three. Anyone else? Okay. So without further ado. はじめまして、ユーミリです、本当はあの2020年に、ナショナルブックアワード全米図書賞の翻訳部門を受賞して、その時に受賞式でニューヨークに来るはずで、多分そうしたらその時に朗読会も、翻訳者のモーガン・ジャイルズと2人で行えたと思うんですが、パンデミックの影響で、来ることができず、ようやく来ることができて、とても嬉しいです、今回は、バークレー、バンクーバー、シカゴでいろいろ、まあ主に大学で仕事をして、アメリカ、ニューヨーク、最後で、日本の福島に戻ります。日本語で読みます。はい。 Okay, so I'll be translating what she just said in English. She had won the 2020 Japanese Literature Award here in America, but she was supposed to actually come here to do this reading that we have, like we are doing today, but she wasn't able to because of the coronavirus. She is very happy to be here finally at last, and she was going from Vancouver to Barclays, and she is going to be returning to Fukushima.And she, now she will be reading her passage from the Ueno Tokyo Station. JR 上野駅公園口、ラストシーンです。まもなく2番線に池袋新宿方面行きの電車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。黄色い線の上に立って目を閉じ、電車が近づいてくる音に全身を傾けた。ゴーン、ゴーン、ゴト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 。心臓の中で自分が脈打ち、叫び声で全身がたわんだ。真っ赤になった視界に波紋のように広がったのは緑だった。田んぼ、水張って、田植え終わったばっかりの今年の田んぼ、夏になったら毎日草取りしねどなんねな。ヒエは稲とヨグに出て稲の養分を吸っちまうから注意してよく見てどな。田んぼの緑が後ろさ飛んでいく。汽車さ乗ってんのが、ああ常磐線だ。原の町駅から鹿島駅さ向かって走ってんだな。新田川だ。川の上さ顔近づけてみっか。尾びれごとをうんと早く動かして水の流れさ息合わせて止まってるみてえに見える銀色の魚。
春になって海から川さ登ってきた若い鮎の群れだ。川辺の野原に降り注ぐ眩しい光、一瞬一瞬が光り輝き影を帯びている。目に映るすべてが明るくくっきりとしすぎて、風景を見ているのではなく風景から見られているように感じられた。ラッパ水仙、タンポポ、フキノトウ、花ニラの一つ一つから見られている。歩き出した体は風に押されるようで、浜を歩いているのだとすぐに分かった。ザーザーという単調な波音とともに潮の香りが鼻孔いっぱいに広がった。風や雨や花の匂いとは異なり、潮の匂いは蜘蛛の巣のように肌に張り付いてとどまる。子供の頃から見慣れた右田浜を歩いているのに、立ち入ってはいけない場所に入り込んでしまったようで、麦わら帽子のつば越しに空を見上げた。太陽がある。振り返ってみた。濡れた砂地の上に足跡がある。目を細めて海を見た。空と海が接するあたりは鋼のように滑らかだが、海と砂が接するあたりは波が白く砕けて細かく泡立ち、今さっき飲み込んだばかりの貝殻や海藻や砂をせわしなく吐き出している。時折海から風がやってきて、松林の枝をザザザッと揺らし、新しく芽吹いた 松葉の匂いを吹き添えて、生温かい吐息のように頬を撫でていく。風の後ろ姿を目で追って見てから、それが生まれ育った北右田の部落だと気づいた。我が家は海から見えないはずなのに、はっきりと屋根が見えた。空は青く張り詰めていたが、地平線に沿って村のない灰色の層のような大きな雲があるのが見えた。海鳥の群れが鋭い声で鳴き、松林から一斉に飛び立ち、上空の風に乗って滑るように飛び交うのが見えた。ゴーッとジャンボジェット機が離陸するような地鳴りがして、音という音が静まった一瞬の後、地面が揺れた。電信柱がしけの海を行く船の マストのように揺れるのを見た。トマト栽培のビニールハウスから飛び出た人々がじゃがいも畑に両手をついて四つん這いになり、悲鳴を上げて抱き合い、軽トラックにしがみつくのを見た。揺さぶられた杉の木から花粉が舞い上がり、周囲の空気を薄黄色く染めるのを見た。ブロック塀が崩れ、屋根瓦が落ち、マンホールが浮き上がり、道路がひび割れ、水が噴き出すのを見た。防災無線のサイレンがけたたましい音を立てて繰り返した。津波警報が発令されました。到達予定時刻は3時35分です。最大7メートルの津波が予想されます。高台に避難してください。パトカーと消防車が海に向かってサイレンを鳴らしながら猛スピードで走り、ハンドマイクで津波が来るので避難してください、津波が来るので避難してくださいと連呼した。防波堤の上で地平線のような一直線の白波が陸に近づいてくるのを見ていた人々が弾かれたように、津波来っと、逃げろと叫んで走り出した。津波は松林の上で砕け、土煙を上げながら船を巻き上げ、木をへし折り、畑を流し、家を壊し、庭を潰し、車を巻き込み、墓石を倒し、家の屋根、
壁の木切れ、窓のガラス、船の重油、車のガソリン、テトラポット、自動販売機、布団、畳、便器、ストーブ、机、椅子、馬、牛、鶏、犬、猫、人、人、男、女、年寄り、子供。国道6号線を走ってくる車があった。運転しているのは孫娘のマリで、助手席に乗っているのは胴長犬の小太郎だった。家の前で車を止めており、庭の犬小屋につないである柴犬の鎖を手にした。また別の捨て犬を引き取って飼っているに違いない。犬を抱いて車に乗り、バタンとドアを閉めた。エンジンをかけたその時、バックミラーに黒い波が映った。マリはハンドルを握ってアクセルを踏み、バックのまま国道6号線に向かったが、黒い波が車を追いかけ飲み込んだ。引き波に持っていかれ、孫娘と2匹の犬を乗せた車が海の中に沈んだ。潮の息遣いが静かになった時、車は海の光に包まれていた。フロントガラス越しにマリの動物病院のピンク色の制服が見えた。鼻や口には海水が入り、波に漂う髪の毛は光の加減で茶色に見えたり黒に見えたりした。見開いた両目は眼差しをなくしていたが、キラキラと輝く黒い裂け目のようだった。娘の陽子そっくりで、妻の節子から受け継いだ切れ長の目だった。胴長犬の小太郎と柴犬もマリと一緒に車の中で息絶えていた。抱きしめることも、髪や頬を撫でることも、名前を呼ぶことも、声を上げて泣くことも、涙を流すこともできなかった。犬の鎖を握りしめたマリの右手の白くふやけ始めた指紋の渦をじっと見ていた。少しずつ光が薄れてゆき、昏睡に陥ったように海が静まった。孫娘の車が闇に溶けて見えなくなると、水の重さを背負った闇の中からあの音が聞こえてきた。ドーン、ゴー、ゴトゴト、ゴトゴトゴト、ゴト、ゴト。さまざまな色の服を着た人、人、男、女の姿が闇の中から染み出し、ゆらゆらとプラットフォームが浮かび上がった。まもなく2番線に池袋、新宿方面行きの電車が参ります。危ないですから、黄色い線までお下がりください。ありがとうございました。So if anyone has any questions, feel free to raise your hands and we'll begin the Q&A portion. <笑>6時まで、7時まで時間をとって何でもいいので、皆さんとお話ししたいと思います。あ、どうぞ。
What is it about the Great East Japan earthquake that motivated you to move there and open a cafe there? What is so... Is it the death? Is it the size of the tragedy? What is it?ちょっと Q&A はハンドマイクの握った方がやりやすいので、お答え、します。ですね、もともと ブックカフェを開こうと思って、福島県南相馬市に、転居したわけではないのです。一行一行。 So she at first she hadn't planned to open up she didn't move to Fukushima to open up a cafe at firstもともとはですね、私の母が、福島県の出身というか中学校高校時代を過ごした縁がありました。 So it was because her mother actually went to middle school and high school in Fukushima. 母が過ごした福島県の中の只見町という場所はダムの町でした。So the place that her mother lived, Tadami Town in Fukushima was where the dam was. そして、母が同窓会で只見町に戻るたびに、私は子供の頃連れて行かれて、ダムの底に沈んだ町の話を子供の頃から聞かされていました。And when her mother would go to her reunions in Fukushima, she would always bring Yumi-san along. And as a child, so when she went to Fukushima, her mother would tell her about the bodies that lay beneath the waters of the dam, and like the whole town that lay beneath the waters. 2011年3月11日に東日本大震災が起きて、翌12日から、東京電力福島第一原子力発電所が繰り返し何機も続けて水素爆発を起こして、原発から半径20キロ圏内が立ち入り禁止になるということを聞いた時、私の中では、母の故郷であるダムの底に沈んだ町と原発で立ち入り禁止になる町が重なりました。 And so when the East Japanese the tsunami happened in 2011 she heard of on the news about how like the nuclear waste was let out due to the tsunami and the whole vicinity was basically a caution area where people couldn't actuallystep inside, and when she heard about that, she kind of linked that to the story about the town that had sunk beneath the dam, because it was both like you couldn't go in physically anymore. そして初めてその福島県の、ここJR 上野駅公園口の舞台になった南相馬市を訪れたのは2011年の4月21日でした。So when she actually went to the 南相馬市, which would become the setting of her story, where her story would be based off of, the Tokyo Ueno Station story, she actually went there on April 21st of 2011. 4月22日の夜中ですね、午前0時をもって、原発から半径20キロ圏内が、立ち入り禁止になるということを、当時暮らしていた神奈川県の鎌倉市でテレビで見て、
それで、なんとか立ち入り禁止になる前にその20キロ圏内を自分の目で見て歩いてみようと思って、この日に4月前日に訪れたのが最初の園です。And so, on the 22nd, when she heard that the area was going to be, the area was not going to be able to, it was going to be a place where you couldn't trespass due to the nuclear waste, she wanted to see what had happened for herself. So she went on the 21st. それから本屋をやるに至るまで話すとそれだけですごく長い長い物語になるのでかいつまんで、お話をします。 And, well basically it starts from there, but if she like talks about the whole entirety of like why she opened the book cafe, that's gonna be really long, so she's gonna pick up sections of why、そうですね、まず2012年の、2月から2018年の、3月までの6年間、私は地元の臨時災害放送局で地元の方2人のお話を、毎週金曜日、お二人地元の方お二人を紹介する、2人と1人という番組を6年間担当して600人の方のお話を収録しました。So from 2012 February to 2018 March, so for 6 years, she actually had a radio, like a temporary radio, to interview people who were affected by the tsunami, and she was able to actually interview 600 people during that time, and the radio was called. It was called Futari to Hitori, which means two people and one person. Two people は地元の方お二人。One people は聞き手の私です。The two people meaning the people that she interviewed and one person meaning herself. その中でですね、まあいろんなことがあって、のですが600人の方のお話を聞く中でいろんなことがあったのですが一言で言うと、当時、まあ、日本では、まあ、頑張ろうという言葉や、まあ、負けないという言葉や、いろいろ、まあ、寄り添うという言葉も結構いろいろ言われてたんですけれども私はまず教訓ではないかなと思ったんです。共に苦しむということですね。So during the whole, like after the whole tsunami, there was a lot of words that were spread throughout Japan as like a way to like as a way to basically like confront, like come with the whatever, like what happened. And words like ganbaro, which is, I don't actually think there's an exact translation for ganbaro. It's like struggle. Struggle, like it's we know, like we're struggling, but we can get through this kind of the wonders of Japanese, basically. And makenai, which means I won't lose. And there was a lot of words like that, but the words that stuck to her the most was kyoku, which is written as tomo.に苦しむ、tomo as in like together, and then 苦しむ as suffering, so like to share our suffering. 当時、地震、津波と原発事故で、福島のその原発周辺地域の人は、まあ暮らすということ自体に中に、苦しみ、悲しみがあったのです。ですからまずは、暮らすことを、共にしようと思って、2015年の3月に、南相馬市に、転居を引っ越しました。
So after the tsunami, especially people who were affected by it, like a lot of people were still suffering from the loss, the damage, and so in 2015, she decided to move to Soma-shi. そしてその2015年から、警戒区域、警戒区域って英語で何て言うんでしょうかね、キロ圏内も立ち入り禁止になった区域にあった高校が、その区域の外の、ある運送会社の倉庫を仮設校舎として、学んでいたんです。でその高校に国語をボランティアで教えるということを始めました。So, during her stay, there was a high school in this place basically where it wasn't safe yet. And they were using one of the warehouses as like a school at the time. And she actually volunteered to teach them Japanese.Which would be like ELA for us. その高校は、小高工業高校というんですけども、いわゆる普通高校ではなくて工業高校なので、機械科、工業科学科、電気科という3つのコースがあって、高校卒業後進学する生徒は少なくて、ほぼ就職をする生徒たちでした。So the high school is also a very special high school, and it wasn't like a normal high school. It was like an engineering high school where the high school students would learn engineering, like to make stuff, to build stuff, to deal with electricity. So most of the people who went to the high school would end up.Actually going to work right after they graduated instead of going to college. で、先生から頼まれたのは、電気科の先生から頼まれたのは、生徒たちが就職をするときに、小論文、短い作文と、あと面接をするときに、その面接の受け答え、の、まあ、苦手意識をちょっと軽減するような授業をしてもらえないかと。ですから私が、ずっとやっていたのは、あなたの好きなことを、いきなり書けと言っても書けないので、まず語る、周りの生徒たちは聞く、そこから好きなことを、あなたの一番好きなことをじゃあ400字1枚に書いてみてというふうに言って、その作文を添削して、どうすればいいかというような授業をやっていました。 So the lesson basically that she taught at the school was it was first introduced in a way where like a teacher from the electronics electricity or electronics department asked her to help the students for the future to write little like basically personal statementsand help with the interviewing process, like what they would say, what they would be asked. And so she decided to have the students, instead of like speaking about like what they wanted to tell, she asked them to write it within a 400 word statement, and that's basically the lesson that she taught. それですね、2016年の7月に南相馬市の一部の小高区の避難指示が、解除されることが決まりました。 And in 2016 July, a place called 小高区 which is nearby, they actually decided to make the territory basically like since it was like a no trespassing or like a danger zone, they decided to stop making a danger zone.そして、翌年の2017年4月にその小高工業高校が元の場所に戻るということが、決まったわけです。
And in 2017, April, since the Odakaku was no longer a danger zone, the high schoolers were able to move back to their old school. 小高区の人口は原発事故前1万3000人でした。Before the actual, nuclear waste incident due to the tsunami, the population of 小高区was 今 10,000, like around 100,000 people.で現在は、約3800人です。But now it's only about 3,800. そのしかし2017年の4月に解除あの学校が始まる当時は2000人ほどでした。Sorry. So it used to be 3,000 people. Now it's 3,800 and only the people near the school were 2,000.2000人しか住民が戻っていない地域に500人の高校生たちが、その20キロ圏内で初めて戻る高校となったわけです。And within the 2000, so the high schoolers, 500 high schoolers were going to be brought back to where there's only 2000 people. 通学路から駅までにお店はなかった。And there was no longer any like shops or anything within the walk from their school to basically the station anymore. そしてその高校生たちが、その警戒区域の小高区から歩いて通う生徒たちはたったの10人です。And there's only actually 10 people who are actually commuting from the danger zone in Odaka City. あとの、490人は電車でよその地域から、通ってくる。And the rest, the 490 other students were actually coming by train from different prefectures. しかし電車は1時間、時間帯によっては1時間半に1本。夜だと2時間に1本しかないわけです。But the thing was, there was only like one train per hour within the day, and then one train per 2 hours within the night. 何か店がなければ、高校生たちが電車を待ちする場所が、なければならないと私は思いました。And so when she heard that, she thought there should be a place where the students can stay while they're waiting for the train. で、まあ、この本屋もそうなんですけれども、本屋というのは、数少ない何も買わなくてもいられる場所、空間なんですね。And so she thought a bookstore is a place where you can stay there and not buy anything though. もちろんあの私も本屋をやっているので本を買っていただければ嬉しいのですが、お金がない高校生たちが、本を買わなくてもいられる。Not saying that you shouldn't buy anything, but like, you know, it would be best if you could buy anything. But like for high school students who don't have money, it was a place that they can stay with, without actually costing them. あともう一つは。あの私高校の工業高校で講義をするときに本を読んだことがある人っていうふうにあの電気科や機械科や工業科学科の男の子たちにほぼ男子校だったんです、私が教えたときは全員男子でした。で聞くとほとんど誰も読んだことがないんですね本を。So the place where she was talking about before, the school that she went to teach, it was kind of like an all boys engineering high school. And when she asked her class like if there was anyone that like read books, most of the people there were like, no, I've never read any books. コミックですらあまり読んでない。何人か本好きだという手を挙げた子がライトノベルを読んだことがあるというくらいでした。
So not a lot of people didn't really even read comic books. There were some students that defined themselves as book lovers and said, told her that they read like light novels, but that's pretty much it. けれど、私はその本があれば、なんていうんでしょう、電車待ちをしているときに、手に取る、そして開いてみる。何かその人に心に触れる言葉に本を開いて出会うかもしれないという、まあ、可能性に欠けるというか、欠けたかったんです。本と人をつなぐ場所を作りたかったんです。 So when she heard that from her students, she thought that she wanted to like, you know, make a place where a human can interact with books, and like especially high school students that haven't really read any like many books, she was wishing that like they'd come in and like they'd be able to like look through and like maybe find a book that they really preferred or like something that like they love. またその本屋を本屋を2018年に開いて、もう結構になるんですね。でまた本屋でのエピソードをお話しすると、それだけで、かなり時間が経ってしまうんですけども、ですからなんて言うんだろう、そういう縁の中、人との出会いの中で、本屋を開くということにたどり着きました。そして、この小説も、そうなんですね。私は小説を書くときに、細かいプロットを最初に立てるわけではないのです。最初に書き始めたときは東日本大震災は起きていなかったです。私は上野公園のホームレスの方にお話を聞いて、東北出身者が多いということを聞いていたんですね。それで、東日本大震災が起きて、その東北とつながりができたので、そのこの物語ができた、生まれました。So basically, like the so to sum it up, like the reason why she opened a book cafe was to like have like the interaction between like people and books. And basically when she was writing this book, actually, she hadn't really thought of writing this book about like the whole earthquake and stuff like that, because the tsunami actually didn't happen when she started writing it.She was actually near Ueno, and she was interviewing homelessness from Tohoku. And when the actual like disaster happened, she was like, she found herself very like intrigued about the subject because she had been interviewing them. だからよく南相馬に引っ越したで本屋を開くという、まあ結果があるので。すごい決断をしましたねというふうにおっしゃる方もいるんですけども、私としては決断をしたというよりは流されてきたというふうに思っています。なんか流されるというと日本では、批判、あなたは流されているというと、自分の意思を持たない、まあ、弱い人間だというふうに思われることが多いのですが、私はまあその時々の縁、人とのつな、まあ、偶然つながった縁を、縁にすがってきたというか、それをまあ頼りに歩んできた結果、本屋を今ブックストアを経営していて、ブックカフェですね。それでこの物語もそういう偶然につながった縁によって、生まれました。なんか長い答えになりました。And so when she was actually making her book, a lot of people would tell her, wow, like you actually went all the way to Fukushima to make a book cafe. That's like, that's something that like a lot of people usually don't like, you know, do.She was like, she would tell a lot of people that like she actually went with the flow,
And going with the flow is basically a cult, like something that's not very, like, it's not seen as positive in Japanese culture. Like, going with the flow means that you, like, went with the flow so you don't really have a mind of your own. But she actually really likes the way that she went with the flow, because as she went with the flow, she was able to interact with a lot of people. She was able to make bonds with a lot of people, and she was actually able to find what she wants to do. でもありがとうございます。あの質問が、誰かないですかと言って誰もなかったらどうしようと思っていたのですごく感謝してます。So yeah, she was like, thank you. She was actually kind of anxious that like no one would actually like actually ask her questions, but she was like, yeah. なかなかこういうまあ人が集まっている場で、自分が考えていること、思っていることを声に出すっていうのはすごく勇気がいることだと思うのですごく嬉しいです。Basically, like especially with people around, like she felt like it's very brave to speak out what you thought or like what you wanted to ask, and she's very grateful that like she was able to get a question. でもさっき、来年あの同じ翻訳者のモーガン・ジャイルズが、8月の果て「The End of August」というタイトルで、英語の訳が同じ出版社から出るんですけども、実は今日、その出版社ペンギン・ランダムハウスの中にあるリバーヘッドという、ところに行って、その来年のプロモーションのための動画撮影をしたのです。そしたら質問がすごく日本の出版社ではしないんではないかという質問がたくさんあってすごく面白かったんです。So she actually is working on a promotion for next year about a new book that's coming out translated by the same person who translated Tokyo Window Station. And when she was being interviewed, she was very surprised that there was a lot of questions that like people wouldn't really ask her in Japan. It was like, and she was very surprised at like the way the interview happened here, and she thought it was very interesting. 例えば、あなたが書いている最中に食べるお気に入りのスナック菓子は何ですか？ For example, apparently someone at the interviewee asked her, what is your favorite snack while eating and writing? それは私、18歳の時からずっと、書くことを仕事に選んで、今54歳でずっと書いてきて、いろんなインタビューも受けたんですけど、スナック菓子は、お気に入りのスナック菓子を聞かれたのは初めてでした。And she's been writing since she was 18. She's 54 right now, but it was the first time ever that someone would ask her, what is your favorite snack to eat, like to munch on while writing? そして、どういうふうに、どこで書くのが好きですかという質問もあったんですね。それも質問されたことがなかったんですけども、もうこれ言っちゃうとその動画を見た時に、楽しみがなくなってしまうと言いながら言ってしまいますけども、私は実はベッドの上でスマートフォンで書いてるんです。And also another question that she found surprising was when they asked her, where do you usually write your novels? And she actually, had the whole interview on a video, and she doesn't want to spoil, but she's going to say it anyways. She actually writes her books while on her bed with her smartphone. いくつか理由があるんですけども、一つは、何度かぎっくり腰をやって腰が悪くて、寝ながらこう書けるというのことが一つです。Well, one of the reasons why she like writes like that is basically she has a bad back and she wanted to write something while laying down. あとは、仕事場があって机があってパソコンがあってそこに行かなければいけないというのが心理的なハードルが高い。それで、起き上がった後でもスマートフォンはこう枕の横にあればこう打てますよね。だそのハードルは限りなく低い方がいいだろうと思って、スマートフォンで寝ながら書くということで。
And also, she's not mentally prepared to actually get up from her bed, go to her desk, write on her computer. So she was like, the smartphone's gonna be with me even on bed, on when I'm on my bed. So she's like, mentally, she's more happier in this position writing. あとはもう一つはこの東日本大震災の後にラジオの番組を毎週持っていて、神奈川県から福島県まで頻繁にこう行き来してたということに起因してるんですけども、とにかく移動時間が多いんですね。でそのしかもあの津波と原発事故で交通機関が寸断されているので、なんて言うんでしょう、パソコンを開くということができなかったけれども、締め切りはあるので、スマートフォンで、書けばその細切れの移動時間、バスや電車などを乗り継いだりするときに仕事ができるということがありました。その3つの理由からです。 And lastly, it has a lot to do with her commute from 神奈川 to 福島、especially because of a tsunami. She couldn't really go from 神奈川 to 福島 and vice versa with just with one train. She had to like transfer a lot, and she didn't reallywant to, and also she really couldn't open her PC every time. She was on commute trying to write, but she has a deadline that she has to meet, so she was like, okay, then I'll just write on my smartphone. It's much easier. このようにあのどんな質問をしてくださってもあのいいので、あの出版社でもそのスナック菓子のことを聞かれるので、皆さんはもうどんな質問をしてくださっても、まだ、約15分ぐらいあるので、いくつか質問をしていただけると嬉しいです。And she was basically like, she's had already had a lot of interesting questions before, so you don't really need to be shy about like asking her anything. You can ask away. We still have 15 minutes. And I think there was someone back there. 2つ質問なんですけど、まずその動画の中で、スナック菓子、なんて答えたのか。2つ目が、あの今、何かその自分が書くものに対しての興味とか、何かちょっと動いてるものとかありますか。何かこう、今、一番なんか書きたいものは、ちょっとその数年前と何か違ってきてるんでしょうか。So the question that the young lady over there asked was, first, she was kind of, she wanted to know what the snack was that she was, you know, eating on. And the second question was, basically, like, what has her way of thinking changed since she wrote the book? 私はですね、そのバリバリ音がするものが好きなので、ナッツを、アーモンド、カシューナッツ、ウォールナッツをとにかく続けて食べているので、家族からはリスというふうに呼ばれています。 So she likes to her favorite snacks are basically like cashew nuts, peanuts, almonds, something that like makes the noise, like the crunchy noise, and that's why a lot of the people in her family call her a squirrel. そしてあの実は、私は小説家だけではなくて劇作家でもあり、芝居の演出もしているのです。で、演出の時も昔はタバコを吸ってました。20代の時は。でも今はそのなかなかそのあのタバコをめぐる事情や副流煙のことからタバコを吸えなくなったし、私自身も吸ってないので、今はだから演出をする時に手持ち無沙汰なんですね。どうしていいかわからなくなるので、フリスクを食べてます。演出をする時に。She's a writer, but she also works with theaters. And basically, when she's working as like a director of the theater, she used to smoke. But there has been many, I mean, conspiracies, also like health, like related stuff about smoking, which isn't like which it kind of gives a negative impression. So she's quit smoking. But basically, she doesn't have anything to do with her hands like during the whole time because she used to have a cigarette. Now she just eats crisps a lot instead of smoking. で、今じゃあ興味があるというか書こうとしているテーマは何かというと、まあ書きかけているのは、
JR 常磐線夜の森駅という作品を書き出しています。それは主人公は原発事故の除染作業員です。何の作業員？除染ですね。放射能が拡散したところを、土を削ったりする除染作業員です。So right now she's working on a new work of hers called JR 常磐線夜の森駅、夜の森の駅ってすごい綺麗な名前。JR 常磐 line 夜の森駅 which is basically the kanji for like night and forest which is very beautiful. And she's writing the whole story is about a woman after the tsunami hit, she works as a person who basically cleans up after the nuclear waste that has been spread. もう一つはダイヤモンドピジョンというプロローグだけ書き始めているんですけども、20代の時に書いたゴールドラッシュという作品の続編です。続編を書き始めています。She's also working on something called Diamond Pigeon, which is basically the prequel to a work that she wrote before called Gold Rush. 今なんかハッと思ったんですけれども、あれですか、サインも含めて1時間ですか。あ、大丈夫ですか。じゃあ、まだ質問をできる人がいます。 Any other questions? 初期の作品について質問ですけれども、今進行しているクールハウスと高速シネマの中で、はい、異常なセクシュアリティの人が多くまして、例えば私のない女の子を愛する女の子がいて、それは何でしょうか。So he asked about something about her previous work about Kazoku Shina, so family cinemas and Dollhouse. And he was asking why some of the characters, why she decided to portray some of the characters as like with many different kind of like love. There was like apparently a character who was a pedophile, and he was asked wondering why she chose that kind of character. まず、私は、本になった自分の作品は読まないと決めていて、読まないんです。それはまあなぜかというと、ゲラ本にするまでの間は多分日本の文学界でも1、2を争うぐらい直します。もう校閲の方がショックを受けるぐらい最後まで直すんです、けれどもここでも私は手を離したというふうになって、この本として閉じられたものは私のものではなくあなたのものだというふうに思っているんです。ですから、基本的には著者がいろいろ口出しを、ここはこういう意味があってあなたのその読み方は例えば間違いであるとか誤読であるとか、そういうふうには言いたくないんですね。どのように読もうが自由だと思っていて、そしてさらに家族シネマとフルハウスというのはもう何年前でしょうか、30年ぐらい前に書いた作品と なのでほとんど覚えていない。多分なんか まあ、あなたの方がよく知っているのではないかと思うんですけれども、なかなかそれはいわく言い難いですね。けれども一つ言えることは、自分の経験が影、自分が幼少期に受けた体験が影を落としているのではないかなと思います。So she doesn't really reread her works once it's been printed, and she feels that way because like when she's actually writing her novel, she has to rewrite it a lot, and like the moment you know it's printed, it's out there, it's done kind of, and she also doesn't really want to
tell her readers like the way they read it is wrong or like stuff like that. So she tends to stay away from her novels once it's been out there. So she was telling him he probably knows more than she does because it's been 30 years since she wrote Family Cinema and Full House. So she doesn't really remember much about it. And yeah. Any other questions? マイクがあった方がいいんですかね。I'm just curious to know if there was any life event that determined your transition from being a playwright to a novelist. I can't hear what he said. その劇の作家から小説家になる変わるというのが劇を書いてるんですけど、その時になんで小説家だったのに劇を書くようになったとか、劇をなんで劇を書いてない小説家だったのか。なぜ最初に小説ではなくて戯曲 を選んだのかというと、まあ、戯曲の前に俳優を16歳の時から、2年間やっていたのです。でまず挫折がありました。俳優として、2年舞台に立って、舞台の上に立って、与えられた言葉、劇作家が書いた他人の言葉を、発するということに違和感を感じて、ある時、18歳の時に舞台の初日に、舞台上から逃げ出してしまうという、ことをやったのです。そこまずその俳優としての挫折がありました。So she actually started, she was an actor for 2 years from 16, but she felt uncomfortable basically speaking someone else's words, and she actually ran away from a theater state, like from the stage when she was 18 once. And もう一つ前に実は挫折があったんですけれども、高校を退学処分になってしまったという挫折があったんですね。その16歳の時に、それで、日本だと、なかなか中学校卒業という履歴だとアルバイトも雇ってもらえないというアルバイトも雇ってもらえないので、演劇の世界に飛び込んだということがあります。ですから学校の世界に挫折をして俳優を志して、俳優でも挫折をしたというのがまず18歳の時です。 And also she was actually expelled from her high school when she was 16, and in Japan basically education wise you don't really have to go to high school, but you won't really get a work if you only graduate a middle school. So she decided to go into the acting career due to that.And then, but she didn't really find herself fit for the acting career as well at age 18. そして18歳で自分の、劇団を持って、演出をし始めたのですが、まあ、今もそうなのですが、男社会で、劇作家も女性が少ないんですけども、演出家も女性が少ない。でスタッフというとほとんど男性です。劇場のスタッフ、あと音響照明大道具、全て男性でした。 So at age 18 she actually opened her own theater, but the thing was during her time it was very unusual for a woman to be the director of a theater. It was usually all men, even the staff were men.そしてなかなかその自分の作品を、演出して劇場で、観客の人に、見てもらうということが
当時周りが男性で全て年上だというので、かなりなかなか状況としては苦しい状況が ありました、それで、何度かなんていうの英語でなんていうか胃潰瘍と十二指腸潰瘍などをこう患ってこう入退院を繰り返していて、これはこう一旦演劇から離れて、自分一人で言葉を書いてその編集者とやり取りをすればいいという世界に、行かないと体が持たないのではないかなという思いが、すごく現実的な理由としてありました。So although she opened her own theater at 18, due to the fact that she was a female and that she was young, she wasn't really able to express, she wasn't, the theater wasn't growing as big as she wanted it to be, and she was also getting a lot of backlash. So she started to get into this depression state, and she ended up having like a stomach disease, it's called 胃潰瘍. I'm not really sure what the like medical term is, but basically it's something where like her stomach hurts to the extent that she can't really do much. And so she decided that she needed to be in a life where like she wasn't interacting with as much people, but she wanted to still write. それで私としてはちょっと離れるつもりでいたんです。演劇の世界からは少し数年離れるつもりでいたんですけども、小説を書いていくうちに、いろいろ依頼が、次の小説を書いてほしいという依頼が来て、で締め切りに追われるようになり、気がつくと25年間、演劇から離れていたということに なりました。And to be honest, she was only gonna step away from the theater for a little while until she recovered. But as she was, as she kept writing novels, and the more she wrote, the more people want her to write more novels. So she didn't really intend to be away from the theaters for 25 years. But that's what happened. そしてまた戯曲を書き始めたというのは やっぱり偶然なんですね。今私が南相馬に住んでいる家が、表側がブックカフェになっています。そして裏側に古い倉庫があったんです。でその倉庫を今劇場にしようと思ってる、ほぼもう改装が終わっている状態なんですけども、その倉庫を見た瞬間にここは劇場になると思ってしまったんですね。でそこから演劇、あと福島の地元の人と一緒に演劇を作りたいというふうに思ったことがきっかけです。 And so it was like pure coincidence that she's actually going back to like the theater world, and during her time at Fukushima there was a warehouse in the back of her book cafe, and the moment she saw itShe was like, this has to be a theater. And so she's actually making it into a theater right now. And she said she's actually dating. And on top of that, she actually wants to make this a theater where she can like interact and create plays with the people at Fukushima. Okay, did you answer the question?Your novel, Tokyo no Station, is a ghost story. Japanese literature has many famous ghost stories, including Koidan, Rinru, and Ugetsu Monogatari. What is your favorite ghost story? Tokyo Ueno Eki is a ghost story. It's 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 a ghost story.上田明成の雨月物語です。雨月物語を私はなんか小学校の頃から読んでました。で繰り返し繰り返し読んで、います。この浅地ヶ宿や吉花のちぎりという物語を読んでいて、
すごく好きだったし今でも好きなので、少なからず影響は受けていると思います。She thinks she has really been influenced by ghost stories like Ugetsu Monogatari, Kika, and such. And she really does think her novel Tokyo Window Station does get its influence from that too. そろそろ、今7時、5分なので、Q&A は終わりにして、サイン会に移りたいと思います。ありがとうございました。 So that's going to be it for the Q&A and we're going to start the signing now.